Valla ben de bahçedeyim Murat şimdi. Kaçtık geldik valla. Buna da aynı Honda'daki kaplamadan yapacağız. Bu ne kadar ama böyle? Bulut. Bulut. Ne ya? Ateş. Ateş. Oğlum kafamı yarayacaksınız lan. Duman. Duman gel. Gel. Otur. Otur. Duman otur. Otur. Gel. Duman. Gel. Gel. Buraya gel. Otur. Otur. Serkan seni gördü hayvan. Duman otur. İlla ki sert mi söyleyek? Hı? Yat sen. Bekle. Ay yavrusu. Django. Django. Yatıyorsun oğlum sen. Yat yat. Kız. Zeytin. Bu ne ağzın gözün çamur senin. Burnun komple çamur senin. Hı? Zeytin. Zeytin. Ya kızıma. Yemin olsun kulübenin altına kadar kazmış artık.